Rwngsrwng wngkha dophani chati, rwngsrwng wngkha dophani pohor. Tinini rwngsrwngjak bwsa bwsa rwngsrwngnairokno torwi logwi kolok kotor wngwi dophani pohor wngnai, dophani bisima, dophani thong wngnai. Rwngsrwngmungni thongno kwrak khlainani naharmungo kholao ongkhorkha MDC James Debbarma. MDC James Debbarma Ramchandragarh constituency ni bising khopjak Harep Kuar IS habanogo thangwi visit khlaikha tei Harep Kuar IS khobwi kwbangma rwngsrwngnairok bai malaiwi koklam bo salaikha. Koklam salaimani bisingtwi rwngsrwngmungno bahai khe kuchugo tisawi bwsa bwsa rwngsrwngnairokno dophani chati swnamwi man, rwngsrwngmungo thong ragwi man koklam salaikha. Nai naidi chini mangpili o. Bo school o school ni condition bahai wngwi tongo. But being a elected abo chini responsibility bo tongo, chwng aborokno jachai khlai aborokno totho nanani hai ta. Bwskangni salo je gap wngwi tongmani, ani borok khe ba abo ang fulfill khlainani bagwi 100% rimani ang phano maximum je rima sakang chai tongnai. Tai chini IS ano koyekbar request khaikha, hostel rok chwng visit khainani, school rok visit khainani, condition bahai, teaching bahai choli tong, aborok khe chwng visit khainani bagwi bo ano request rok khaijak chwng se. Bwskangni salo abono bo ang important uansugwi naharwi khlaijak hai se. Tabuk je phasingo o point ni sai se chwng discuss khaimani. Jemon kaisa kaisa school o charjon student tongo, teacher bo tongo tin charjon. Kaisa kaisa total 48 chini Harep Kuar ni bisingo tabuk schools tongo. Teacher chini tongo 175. As per the education policy o 1:20 hwnkhe abo ekdom kaham se hai se. Hai hwnphano o sama hai khe meeting o ang tini zonal o meeting o sakha. Government ni school o tabuk aswk facility ri tongo. Class 1 ni simi class 8 jora chwng books rok bo free rwo, uniform mano, mid day meals mano, thwngjaknaini subida rok, onek sports ni items rok mano. Hai hwnphano se government school no khibi khibi laiwi students rok ba parents rok private school o ma admission.